Malê! Ew kî ye? Merheba cîranê. Alo sala serçayên cîran. Çawa ne? Sağ Xwedê şer razî Qey cîranê min xêlin malê? Yewala min hêl malê. Hewayê ser xalî. Wa min hêl. Min hêl. Oo! Fatir berçê bû. Ma te tiştek bihîst? Li jorê te nebîst. Ez ê çawa li vir nivîsim? Ka wer berde wer. Tu bixwazî norê ser xana vî serê dinivîse. Wer ba cîranê me hatî pirsa te ku wer. Kî? Cîranê me. Ê de ka were derkeve jorê. Noba min xilas bû dora te de were. De were kerem ke were. Siba te bixêr cîran. Wey ser wey gelkî bixêr cîran wey ser serê min hema Xwedê xêrkê îşallah vê sibhê dewlet ser dilê me de girtiye îşallah tiştek tune bê cîran. Xwedê cîran xêrê me got belkî em komîna taxê ava bikin. Bi rastî me dixwest tu jî hema tevlî komînê bibe. Çi ya bo? Komîna taxê me got me ava bikin me dixwest tu jî hema tevlî bibe. Îca ka cîranê xwe re bêje komîne çi ye? Xwedê cîran ji bo parastinê yê, ji bo perwerdê yê. Malên feqîr hebin mero alîkariya wana bike, kesên xerîb nekevin taxa me de. Hema wilo bi giştî mero kar bêje ji bo kar û barê me yê, me bi xwe bi xwe yê. Bi xwe xwe. Ana ji min re bêje ev komîna we pere tê de hene pere tê de nîne? Kuro perê çi law? Ku em ji te re bêjin ji bo xizmeta taxê tu ji min re qala pera dikî. Wala bê Qur'ana got te xwendî. Got ne komîne bê got çi bê got pere tê de nebin ez bi xwe naşixulim. Bê wala te aîle. Ma li xerab û ma wa sê xortê te ji te re dişixulin. Va gelek hene ev di sê salê wa kar û xebatê dikin û rojekê qala pera nekirine. Tew bi ser di geleka keç û xortê me xwîna xwe dane, rojekê li xwe danenîn got qala pera bikin. Ma ne xerab a me bera behra te ji tê kirin qey wê dinya xerab be. Niha hecî serê min zêde neêşîna, sê xortê min hene nînin ev na neşte tê xwestin. Dûre bavê min o kî tewhîd dike, kî xûna xwe dijîne, kî xizmetê dike. Ev ya ne karê min e. Min ji te re got ez bê pere naşixulim yanî ez naşixulim. Wallah lo tu dibê qey ji bo min û bavê min dikir. Hat hat mixê. Çi hat çi hat? Ma ma çi hat? Meûna, meûna. Ha, ji bo kar û xizmetê tu nikari bike, lê ji bo meûnê tu berî her kesî baz dide. Ê ne welleh ku ev meûne destê min de ba, min ne tişt libek tenê ji birîc bigê te. Ê mala Xwedê secarê eva got ne destê te de yî. Dûre ka ser bêjim hûn nikarin nedin min. De bûyî Xwedayê ez ê we kime Facebooka û înterneta de û ez ê we xime televîzyona û ez berê li we û hicetekê me got ez nadime te. Yabo berê got hinek dikin hinek dixwin. Herin yabo herin herin. Ez tu carî me hatin. Ez vî alîkê dan xwedê û a sera wan vî alîkê ji sekinî. Gulo tu di vî alî me her û ez ê jî di vî alî me. Ê demeş. Hayde Gulo. Baz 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 baz. آه يا شفكة يلا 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 أوه شفكة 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 آه يا برافو وش تعمل؟ اوف كان انا بشي قاطع بهانك هذا تشاني Xwedê Gulo maşallah vê carê têr û ber têra me danama. Mehkerûnin, sabara, ez ji te re bêjim şeîrena, ava bacana ye, zeyta. Lê bi Xwedê Gulê vê carê birincê wa ê dirêj e. Ji xêra Xwedê re ew ê kin bana. هوا بتني تدني إلى خدي سري ومعونا وبربي ما خوش هبخس جبو في معوني Ê kaş min bêje te çanî Gulo. وعم تشاني خدي سريلاك وعلباك شيرة كيسك حفاضية خدي دعلبكي أهولكو يقزيزن زعش دوادية وهوا طيار وما مبني زاي تبكي شوية ممكي Ê Xwedê ji te razî. Te çû ev qa xirxir ku mirmirkê hanê li me kirine bela me ne zarokê me yê hûr jînînin. Ê herî biçûçik teyaro ye. Diranê teyaro jî karê pê kevra bişkînê. Xwedê ji te razî. وا والله يا ابو تعبنا باربوني چما جيراني مقش اصلا از چما ناس والله يا ابو از چوم مستندم اني Gulo ها ana tu bi a Xwedê biya min bike tê bibê cem dikana Hesên û tê wa firoşê tu ê. بفروشة Erê. لا خبرات دي ده كاز رام وابين كابل من في اول مثل زي ما كان هانيجي من ما تمان خصيته ياخذ خريطه لهي ربي والله زعلت فروش لي ممكن. كابل لا والله بنهش. توريكو توريكو بدو من نكف از بدرگیستی ما مشات مشاقتك اللي حنو يادي ناوش خو فدي ناكن وهو لو بالا خداي هفدو وكار كرباوي نچه تربايا لولت کار جوانای آباش گون هر خو بکجن هون بی گنده هانه ونش خو خلاص بکن تلفقر وا برا مش جبين ام بام زاني باچتاني سري وا چه دون مالا خود سجار یابا گجرینا تای خودیو Te xwezî min xwar dîtiba bê min ê çi dermanê vê jinkê dabayê ya o. مالا خودی سجاری ئاوا گوت شتا نایەت ڕابێ ئێ خبرە وێ یا حەجی. Ya ew ne ji bo tişkîlo rovêna fikrê min tevlî hev kir ya o. Qey tu difikirê? Dembûyî xwendayê çi cara got difikiriye te mişkilek ji me re derxistiye. Ya baş ew e got tu çi carî nefikirê lo. Ya dewlo nebêj lo Xwedê ez li ber xwe dikevim ha. Ya wana te ji min re nabe. Berî ku ev jinik di vir here tu bi çi difikirî ya o? Walla ya hecî ez bi xwe difikirîm got wek wê jinkê gotî ez xwe bikujim ya o. Çima ya ma qey me çi kiriye heya em xwe bikujin? Ê ne mişkile di vê de ya hecî. Got heta niha me tiştekî baş di heyata xwe nekiriye ya o. Wala me gelek tiştê baş kirine, îcar tişkî baş heyata xwe nekiriye. Wellahî rast e ya Hecî. Me tîcareta pez kir û em bi ser neketin. Ê. Û me golik û milok me firotin me ew jî bi ser nexist. Ê. Ji hemû sala wê salê me bi dest çandiniyê kir û ew jî baran nehat. Kuro bûyî xwedayê emane wek dila şê ji avêtinê re. Em kêrî tiştekî nema tên. Ana Hecî te ji min re negot yanî niha tu dixwazî wilo bibê çi wilo di jiyana xwe de wilo? Wellahî min dixwest ez wilo bibim yekî meşhûr. Yanî çawa meşhûr, meşhûr çawa? Kuro hema çawa û di çi de ba elmuhim hemû kesî qala min kiriba. Wilo zarok, jin, yixtiyar hema sûba me ku qala min kiribana. Walla ya Hecî. Çilo? Xeyro, tu bi a min bike siba sibehê Î. Wilo xwe şilfî tazî bike û ferek şimik jî bixe guhê xwe û cade cade kolan bi kolan tax tax bigere bi qesema navê Xwedê piştî pênc deqe wê sûretê te daxine li ser Facebookê û li ser înternetê û wê dinya û alem hemî behsa te bikin. Ehew, min şerefa min neba te, min wilo jî kir heram be yewir kesî guh jî neda min. Êda heyra miştir go emane ji avêtinê re mudeta me întîha bûye tu bi a min nakê ha. Ana xeyo, hey em kêrî tişkî nayên. Yê wel ana çima em ji xwe re hinek partîkê ava nakin? Walla ê cemê jî yê te dişixulê hecî ha. Ê ê ka tê navê wê bike çi yaw? Ê de ka zinikî bifikirim na xwe. Tu bi xwedêkê dîse tu nefikirê heger tu bifikirê em ti partiya ava nakin. Ê ê go fikirî ba ne wî ti carî ti partî ava nedikirin. Ê yaw me ji partiya bêtir lo. Girê ka em em navê wa bikin çi lo? Ê yanî niha di vî bajarî modêla herî bi nav û deng çi ye Hecî? Ê wala xeyo hinek navê partiya xwe dikin Yekîtî û hinek dikin Azadî û hinek dikin Demokrasî û hinek dikin Paşverû û hinek pêşverû ne û hinek Kurdistanî ne û û û û hinek jî niştimanî ne. Ê min xeyo, ê min zê navê partiya xwe bikim Partiya Azadiya Niştimaniya Kurdistanî. Ê min zê navê partiya xwe wilo bikim. Ê ya boya te dijminayî wê te nav ji min re nehiştin ma. Çima ya Ez ê navê partiya xwe xima ya çi? Û de wa pênc şeş nav min ji te riştin. Tu jî ji xwe re hawana wilo bik, bik navik û bira navê partiya te wilo. Ma qey ca a te jî dijminatî lo. Walla bira Ez ê bi xwe navê partiya xwe bixim Partiya Yekîtiya Hevgirtina Nîniya Hebûna Kurdistanê. Walla xweş e. Xeyo ana va me her yek ji xwe re partîka va kir. Ana çima em her du partiyê xwe nakin yek yaho? Hê? Em ê her du partiyê xwe bikin yek. Ê ka em ê çilo kine yekî ca hecî? Ka heta rûnên pişta xwe bidin hevdu ji bo ji we yekîtiyê çêkin. Ev kî ye? Me bikî yek na? Ha va me pişta xwe dan. Ha. Ka çilo me bikî yek. Ka çilo me bikî yek. Weyne. Weyne. Ama ma kir yek. Wê Quranê yekîtî xweş e, ne yekîtî wilo ye. Êre ka bisekin. Ana me navê partiya xwe ji ana bikin çi? Bikin çi? Em ê bikin Partiya Yekîtiya Demokratiya Wekheviya Niştimaniya Rêveberiya Kurdistanê. Hala tamam bû. Xwez ana kar vê yekîtiya we ah vê ji berê xerab kim. Walla. Bira be. Xeyyot partiya te li halê xwe û a min li halê xwe. Em nabin yek û xelas bû çû. Waweylê, waweylê, waweylê tiştê ku hat serê me niha serê kesî la misteqbelê va zaroka winda bû. Xêr zarokên biner bê tu bi serê wa Xêr hatiye. xêr cîranê înşellah ma tiştin ne. Ma tu çê nebûyî. Ma tiştê ku hatî serê me nehatî serê gawira û cuha yabo. Wa wey de tiştik nebûyî tu di guhê gê de yî yabo. Xwedê neke qet cîranê tiştik pê hatiye. Xweska, xweska tiştik cîranê te hatiba û ne zarokê me bana. Wee! Ê mana tu layê te ker û lalê nikar her me dersê. Hee! Ka bine tu vê tuhmê ji bilawkê min ve nak na welleh yabo ne ker û ne lal e. Ê mana tu me dersa wa girtine û nema dir me dersê. Na wele me derse jî negirt. Herab haye te ji vê dinyê gişî tune yî cîran tu ne li vê dinyê yî yabo tu tişkî nehisiyayî. Û ê teyarê li me dersa wa xistî û kevir ser kevir dinemayî. Îca kî bîra wilo dibe. Êrê ka çî wele te qudûm bebne ji cîranê. Cîran, zimanê erebî, zimanê erebî ji dibistana rakirin. Ana ev qas qîjqîja te û te gund guşt me ve hewandiye ji bo ku zimanê erebî ji me dersê raşnê dê. Qey hindik e. Ana tu ji min re nabê cîranê xwedî wî bihêle. Lawkê te sefa çendayî hema wilo tu xwe aciz dike. Çavê xwe vek. Lawkê min sefa yekê ya yekê ye. Sefa çende? Çima tu lo ma ecê mayî? Sefa yekê ye. Ana ev qase gund te li me ve hewandiye û lawkê te sefa yekê ye. E. Eyla xwelî serê te bi, ma ne xerab ê, ma ji ana heta 12 salê dî qey zanîngeh bi zimanê kurdî çêdibin. A dijî xwa min ji ana û pêvê musteqbel bi kurdî bi kurdî. Heylo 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 zelbendî te min heta 12 sala ji xwe kesî mala me xera neke ji ê wek te pêve. Mehê, mehê! Avelo ji te te vaya ji bîra kirin. Wada sar tê ser ma biqefilan ji te. Keçê wê Quranê ez zanim got lê te bi ser min bibe. Eyşo! Ya çim çim te xwişka jî dîn ha. Riya çû la tine ye bila. Kurê min ez bavê te me. Berê min ev rê dîtine. Derbas! Ê kuro, Wallah el azîm şuxlê vana ecêbî ya. Kuro ev xêr e rehê skura te wilo wek xertûma ergîrê bostekê derketine heye. Ma çi xêr e lo, jina Ehmedê gurî ya gund gişt me ve hewandî dibêj çima erebî ji me dersa raşnê dê. Wallah el azîm xwezî go wek ser zimanê erebî wilo xwe aciz dikin ser zimanê kurdî jî wilo aciz bana yaw. Oo Xwedê ji te razî de dev jê berda ê weke wê xiroftî gelkî hene ya hecî. Ev xêr hûn ê ku derin ev dûlab mûlab hûn herin ser bihrê hûn herin kî derê de? Xwedê hecî em ê çine cem pîrka xwe. Pîrka te kî ye? Pîrka min eva Almanya lo dibêjinê mêr kir. Weyla pîrka te ana piştî vî emrî çûyî li Almanya ca mêr kiriye. Kuro ne pîrka min mêr kiriye navê wê mêr kir mêr kir mêr kir eva seroka Almanya. Erê law navê wê Angela mêr kir. E wilo bêje. Ne mêr kir. Ê nayê ser zimanê min wey Xwedê wê bihêle û emrê wê ji me re dirêj bike Rebbî. Erê erê mihê heta tu jî nema qîma xwe bi jiyana li vê derê tîne ne? Yanî wek got tu nizanî. Çima qey çi heye li vir? Na wellah tiştek tune ye me çi xema te ye. Kuro heta em şekir tînin gaz qut dibe, em gazê tênin kehrebe qut dibe, kehrebe tê av qut dibe. Te di tarîxa dinyayê dîtiye kîloya şekir bûye bi 300 400 wereqî. Me em ê li vir çi bikin ya hecî? Erê ya mihê, Xwedê ji te razî. Mane li vir li gorî vê bihabûna li cem me jî mane ji gelek derê dî xweştir e ha. Mal ne xerab o. Mane doh bû li medaya alem ji birçîna dimirin. Qey te nedî? Na, em kor in. Val dêrê heva nêzîkî me yê, alem nanê eşq dest wana nakeve ku bidin zarokê xwe, qey tu nabihîze. Xeyo em ker in. Mal mîrat û malval bajarê dî ji xeynî qesfa teyarê û bêhna laşê ku di bin kevra dimîne û di bin xaniya dimîne ji xeynî bêhna genî ji wê derê nayê. Heva li dora me bine ji xeynî bêhna buharê tune mal ne xerab, qey tu vê bêhnê nakî yaw. Bêvla me jî girtiye. Ya bo dej vê jî berd. Li bajarê dî bi hesret in ku li mala xwe mirtah razêt. Serê xwe deyn ser bi Elîfê û rehet razêt. A tu tu bi vê emana li cem me qey tu nahesi mal mîrat. Niha te ya rast dibe. Xeyo ehsas jî bi me re tune ye. Ê ya bo madam tu ker i û tu kor i û ehsas te re tune, tu bêhna jî nake, hema bimir çêtir i û hew. Te got çi? Bimir çêtir i. Te got ha. Xeya ê min ez bi xwe ez naxwazim li vir bimirim. Weyla, gurûma belkî tu bi fezza da avê de. Wê çaxê nesîbê me wilo ya. Kuro dev ji gotinê xelkê berda. Wallah tiştê go dibêjin dibê go ê çûne wê dê xeriqîne ketine cinetê ya hecî. Erê ba. Dehna telebê ez ê niha bi hevalekî xwe re şixelim û dengî ez telefonê vekim bêhlim dengî wî mubaşereten were te. De ka ya biko. Alo. Kuro walo. Ka bisal ez ê interpola şevalê xwe vekim bere dengê tariyê de. Te got çi? Min got newin newin axa bin nigê xwe bixwin û newin ha. De safî bikije. Kuro goh mediyê ev hevalê min gelek henekçi ye û kêfa wî ji heneka re tê. Ya deka dev ji heneka ber delo ma û çima çûn? Wê xwedaya min jî werin. Oho de werin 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 vê pelûlê bixwin naxwe. Kuro deka dev jê ber de niha ka ji min re bêje hûn rojê xwe çilo derbas dikin lo? Kuro heta me herrê derbas kir û me ev behr derbas kir, şeref me digot xwezka sed carî em miriba û em nehatibana. Şeref me hê heta niha tirsa behrê di dilê min de ye. Kuro elhemdulillah hûn bi silametî gihane wê dê hûn derbas bûn lo. Ka tiştê xweş ji birayê xwe re bêje çi heye? Kuro ma tiştê xweş hene. Şeref em ketine bin konekî de bê kehreba, got te tiliya xwe çavê ye dî û derbas kiriba kesî nedidît. Hoo Xwedê ji te razî bê got kehreba. Ma em ê çi kine ji kehrebê, me kehreba navê ya Xwedê ji te razî. Ya bi heyl xeyrî wilo 24 saeta berf û baran e wela em di heriyê de mane li va de. Çi? Em di heriyê de man. Dibe herî kuro herî xweş e zaroktiya miho tênê bîra miho ya heval. Ya mehê kuro ma bê tenê xwe skav heriyê bana kuro ma li xirab bû. Ez ji te re bêjim tê mênê ecêb mayî û heger tu bixwazî biçe tuwaletê divê tu du saetan ser rê dorê bisekinî na. Çawa çêbû qeya ya hemû ev hevdû re tê çawa çêbû bira? Na na li kampê ji tuwalêtkê pê ve tune ya. Koko gelek cara dixetimê mehê çavê te nebînê. Divê çerwanê xwe hildê xwe û derbas bibê. Tu bi serê xwe kê. Binevê çi bi serê we hatî mehê? Xeya ê ma me hefada deynin. Weyne şu hefada deyn lew. Te çi kure? Rast e. Ez bîr nekim mehê ji xwe tê xwarinê gobê. Trajê sênîka xwe westê xwe li ber we xwar dikê. Ê de heyra me 40 salî sikura xwe ji ware xwar kir. Em elimî na ji bîr neke ha. Xwe got heger şensê te hebe wê te bavêjine gundekî. Xaniya pêvetê tune û pîr û kal in. Tê 24 saetan dora xwe gerê kesî nazî tê de nabînê. Tê bê xweşka tirbekê de bana ji wir çêtir bû. Yanî mirin xweştir e mehê ji vir. Ê em ê tehemûl bikin. Em mecbûr in rezîltiya û feqîrbûnê, birçîbûnê em tehemûl bikin ya birayê min. Êrê kuro mehê mane ez jî vê dibêjim ha. Ez bê madam tê li wê derê vê rezîltiyê tehemûl bike, li ser axa xwe jî re tehemûl bike ma wê dinya xerab bike yaw. Li vir! He? Eûzû billah! Bi qesema navê Xwedê dibêjin heta bi mirina wir jî jiya wir xweştir e hecî. Ya bo berê gotine giyayê hewşê timî tehl e. Erê na tehl e, dims e, got tehl e. Kaytım Serhat. Wextî bê kurê min ez pêr şixilî me ma ha wextî serî diba de vederkevê. Derbas! Ji te re nego kurê min ev ya got serê xelkê jê dikin law. Bişiyê bişiyê ne mişkile ber bikine qeyika tamam. Bişiyê kiriya peza bişiyê. Dexêr ez ê dû bire tepsam tamam. Bêyala. Selamu aleykum. Çi selamu aleykum çi hal Xwedê ji te razî siba Xwedê be heta na barê hate na pişta me kiriye ha wextî dibê ha wextê tu ku mayî yaw. Ya me hê dizanê rê carna nexweş in rê xweş in carna em tikê nekê kar in. Hey her rojî qey bê mehê. Erê. Ya mehê tirsin û adam fetsê û behdeleke ji me çêke ha. Kî ez ê fetsim? Erê tu. Êwal çemê ceq ceq pirse bê teyaro kî ye? Bi şerefa te kim ez wek reqê me. Ez li vir nigê xwe li avê dixim ez nêm ser derdikevim babam. Tu. Erê erê ez. Emrê me ji Xwedê. Ka me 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 çay vexwe mehê me me mesrûf in fêm kirin. Teyar ez ca xwe bêj ber ber qedehek çay çekê kurê min. Ê bira. Ha bêje mehê. Ka te tirê ji me re nedîtin? Rê hazir e. Kengî tu bixwazî lê serî jî kê bi 600 dolarî heta 3000 dolar e ha. Serê çi? Ma em ticareta pez dikin. Erd çawa ye, av çawa ye? Mehê rê ser hev rih heye. Baxîre ye û şixtûre ye û nepox jî hene. Yanî riya got pê herî çiqas rehet bê wilqasî erzan e. Û riya dî jî kê got zehmetî û êş û behdeletê dihebê wilqasî biha ye. Te got çiqasî rehet bê hewqasî erzan e? Xuya tu sikran î, tu eksê xelkê dibêjê. Çiqasî xeter bê hewqasî buha ye. Çiqasî rehet bê hewqasî erzan e ya Xwedê ji te razî. Yanî got tu gihayî wê dê û rezîltî û behdela û feqîrtî û 24 saeta kerameta te hate binpêkirin, tê bê xwestka hezar carî el wir miribane û ez nehatiba vê derê. Û ji xwe got fetisî di behrê de wê çaxê mirin qîmettir e mihî. De boyê Quranê çiqasî hûn reş kin û çiqasî hûn nexweş bikin em ê çin wê helawê bixwin yanî em ê bixwin. Em ê çin yanî em ê çin. Ê tu bi kêfa xwe yî bravo. Wallah tu bi kêfa xwe yî. Em hazir in abê. Haydê. Haydê birê xwe. De meş te meş meş. Ayşo! Hay! Ba helal ka. Em hêviya dua ji we dikin. Mihê, ev hûn ê wilo bi ku de herin ya wilo herin herin masiya hûn ê herin bisebihin. Bi Xwedê ez ê çime cem pîrka xwe. Pîrka te kî ye welo û li ku ye? Pîrka min mêr kir lo li Elmanya ye. Ana pîrka te ev qasî îxtiyarê me nî li vê derê. Ji vê derê lê xist çû Elmanya û li wê derê mêr kir. Weyûde! Kuro te xwelî serê min kiro ne pîrka min mêr kir. Ew seroka Elmanya navê wê Mêrkera, Mêrkira, Mêrka nayê ser zimanê min ha. De wer yabo. Angela Merker lawo. Oh Mêrker, wey Rebbî Xwedê wê bêle emrê ji me re dirij bike. Asayîş. A tijî ye. Kuro ma têvî bi xwe re biçe lawo. Ma ne kes wî nabe eskeriyê jê bi tifalkê han. Xwedê em min ji ber eskeriyê daye alî. Erê erê mihê. Qîma te jî nema bi jiyana Rojava tê. Yanî wek got tu nizanî. Na wila yabo ez nizanim. Çima qey li vê derê çi kîme çi kêmî me yabo? Kuro me çi kêm e û çi nekêm e hecî? Kuro heta em şekir tênin gaz qut dibê. Em gazê tênin kehrebe qut dibê. Em kehrebê tênin av qut dibê. Me çi xema te hecî? Erê kuro mihê rehmetkê li bavê xwe bîn. Ana li vê derê li gorî vê bihabûna li cem me jî dîsa halê me ji gelek bajarê hundir çêtir ya mihê. Çilo? Ha ha ez ê ji te re bêjim yabo. Ma ne doh bû li Madaya zarokê wana ji birçîna nedimirin qey te nedît? Na em kor in. Mal mîrat, li dêrê û li gelek bajarê dî nanê îşq dest wan nake ku bidin destê zarokê xwe qey tu nabihîze? Na em kerr in. Waa! Malmîrato li va bajarê dî ji xeynî bêhna laşê şewitî û bêhna genî nayê. Ma tu li vê derdora xwe nabînî ji xeynî bêhna gula û bêhna buharê nayê. Qey tu vê bêhnê jî nake? Na, heta bi bêvila me jî girtiye. Waa! Ecayîb ya bo qurban. Xeyo li bajarê dî zê ji te re bêjim. Bi hisretin ku rokekê bi eman li mala xwe razên û bi hisretin ku rojekê herin şevhêrka cîranê xwe, îro li Rojava û bi xêra asayîşê me em bi rehetî malê xwe radizên û em bi rehetî dişuxulin. Qey tu bi vê emana ha jî nahisi malmîrato? Ez bi serê bavê te kim heta bi ehsas jî nemaye. Waa! Te bi carkên xwe li xerabiyê danî bavo. Ê yabo, madam tu nabîni û tu nabihîzi û tu bêhna nake û îhsas jî bi te re tune, bimir çêtir e. Te got çi? Bimir çêtir e. Ah, te got bimir ha! Ê min ez bi xwe xeya naxwazim li vir bimirim. Êrê kuro ma belkî ana tu çû û tu di avê difetisî. Ey wê caxê nesîba, nesîbê me wilo hecî, kura ehmeqo. Guh mede gotinê xelkê, kuro bi qesema navê Xwedê ê ku çûne wê dê xerriqîne, ketine cinetê de heyra. Erê bavo xerriqîne. Tê dina te lê bê. Ez ê niha ji hevalekî xwe re lêxînim û ez ê ji te re enterfonê jî vekim lê hesê bê çi ji bo yê Ewropa çêdibe. De ka kabinê bê hevalê te çi dibêje? Elo! Nên, nên, axa min nigê xwe bixwin û nên ha. Te got çi? Min got nên, mehê. Nên, axa min nigê xwe bixwin. Ev hevalê min gelkî hêj heneka dike, henekçî ye. Na xuyayê xwîna wî şêrîn weka te ye. Ma çima wî çûn wê Quranê jî ez ê werim. Ê de werin, werin wê pelûlê bixwin, werin. Erê kuro de ka tiştekî xweş me re bêje lo. Ax mehê, ax ma ez ê çi tiştê xweş te bêjim ye wel. Ew çima? Kuro bi Quran heta natirsa wê behrê dilê min de ye wel. Kuro elhemdulillah we av derbas kir bi silametî û gihane wê dê lo ka tekî dî bêje ez qurbana te ma. Kuro ji xeyna wilo lawo em di bin va koneka de rezilîn rezilîn welleh karebe jî tune lawo. Di dilya xwe wilo bixê çavê din de kes kesî nabîne mihê. Kuro heşo ma mêncik nen kahne bê kahne be ji me re ne lazim a ne lazim a. Kuro ji xeynî wilo lawo şerefa em nebiya te 24 saeta berf û baranê. Kuro tu heriyê diman law. Ê te got herî? Erê we? Xem nake zarokitiya me têne bîra me. Ê ne ya mihê. Xwedê ez fedî dikim ji te bêjim lê bi Quran zê bêjim. Na na diskî dilê xwe de nehêla. Te çi hişt me? Kuro got derketina te bêj kampê ji tuwaletekê bêvetinê ewil. Çilo me ya hemû ev hevdû re tê çawa çêbû bavo? Mihê. Ji xwe nexasim got carna dixitime ya star Mihê. Muşerref dê tevl û bêceme derbas bibe. Oo te di dilê dilê me lef xisto de ka tiştekî xweştir bêje ka ji min bêje rewşa we çawa ye hûn çilo ne? Lêv ne lêv ne bê çi bi serê wa hatiye. Tiştê nayê em ê hifada li xwe kin. Mihê. Kuro law şerefa me. Kuro law em bahdilîn em bahdilîn tehmîlekê nîne vê ra çê te nadine yekî law şerefa min ku ji xwe got nexweş keve ew jî vê textorek hebe hemû tişt ser dorê ye. Weyla tu qurbana rojava bi, mal ne xerabo tu li vê derê bi jehrî dikevê kîlokê di heb didin te. Ax mihê ji xwe misîba mezin ne di vir de yî law. Kuro ax axa te te kerrik ke keve te çe agir bike seba min xist xwedê nehişto. Mihê ku goxtê xwarinê tê dinanê sênîka xwe ku sêwiya dixên distê xwe dê û di ser dorê disekinê dibe hestê xwe li ber serê ber wa xwar bikê. Ne mişkil e, em elimî ne, me 40 salî sikura xwe ji wan re xwar kir. Law mihê ji xwe ku şensê te hebî dizanê bi şerefê te avêjine gundekî ji pîr û kala pê ve tune tê li dora xwe 24 saetan bigerê tu ti kesî nasî nas nake yanî wilo weke ku tir bike dibe li bendî mirina xwe bê law. Kuro hejo qehf mezin o. Kuro destpêkê divê yek rezîltiyê û birçîbûnê û wana biqedînê qurbana te ma. Erê kuro ma ne em jî vê dibêjin ha. Madam tê here wê derê tehmûl bike li vir jî tehmûl Li vir! Eûzûbillah! Bi qesema navê Xwedê dibêjin heta bi mirina wir jî jiya vir xweştir e. Ew te bi carikê xwe li bênamûsiyê danî bavo. Ya bo berê gotinê giyayê hewşê tehl e, her ya bo her her tu vî vî lawkê xwe her nebêne çi ke li zê bixwin. Roja te bixêr cîranê. Ser çavan, ser Çawan e, çi halê we yê? Sax bê hûn çawan zarok çilo ne? Xwedê ji te razî be. Ka te'lim înşellah cîranê me ma heyî tune yê çilo bû wed'ê wa? Na wallah hayê min ji wa tune ji xwe ji roja ku çûnû telîfonik jî venekirin. Xwedê dilê min ser wan vayê lê ka çilo. Da bixêr Xwedê bike. Maşallah wa cîranan xwe dielimînî kurmancî bavo. Te got çi kurdî? De ka dev ji me ber piştî vî emrê zê çilo xwe bielimîn kurdî cîran? Ê ma çî xwe dielimîne? Ma tu nizan xwe dielimîn almanî almanî. Way çima hişê te heye tu xwe bielimînî almanî lê hişê te tune tu xwe bielimînî kurmancî ne? Way lê cîranim çi bê aqil e. Ma tu nizanî cîran ê go nizanibi bi almanî bike wek ê wana ew dewletê ewropî ne pêşketî ne ji war derdikeve cîran ji war derdikeve. Nexweyê me ji pişta kera hatine ne cîranê. Û cîranê me. He Xwedê telefona min ê dixe. Rê de ser me xêr e cîran zilamê min e. Ekîdê mizgînîkê bide me. Ê de Xwedê. Xwedê ekîdî qame standiye. Da xêr Xwedê. Slavê melek slavê melek. Ser çava. Alo. Alo. Mihê. Alo. Destê. Na na şebeke tune dengê xwe piçkî hil. Ka cihê xwe biguharî cihê xwe biguharî. Alo. Deng tê welo. A piçkî ha dengê xwe hil. Ka hûn çawa ne hûn çilo ne? Em baş in ka tu çawa yî çi halê we yî? Wallah em ne baş in Eyşo. Te got çi? Min got em ne baş in. Çima xêr e dengê te ne xweş tê ha? Ema tiştê bi serê me hatî bila bi serê te jî newê. Çima? Ê bi Xwedê Eyşo hema ne xweş e ho rast e ê ku gotî axa wela ji goştê vê mirîşkê xweştir e wellahî wilo ye û bi aqlê min jî em li rêkê ji xwe re digerin ku em vegerin Eyşo.